Чӑваш наци библиотекинче кӗнеке пуянлӑхӗпе ҫеҫ мар, панулмин ҫӗнӗ сорчӗсемпе паллашма пулать. Авӑн уйӑхӗ вӗҫлениччен кунта тӗлӗнтермӗш панулми куравӗ ӗҫлет. Кӗнеке ҫӳлӗкӗсенче вырнаҫтарнӑ пухмачсене кӗртсе ӗлкӗреймен-ха чӑваш мичуринцӗсем шутласа кӑларнӑ панулми ячӗсене. Антоновка, анис, боровинка, штрейфлинг йышшисем кивелнӗ ӗнтӗ. Вячеслав Никифоров хӑй сыпӑнтарса 100 тӗрлӗ панулми ӳстерсе пӑхнӑ. Ҫавӑнпа чӑваш ҫимӗҫӗсем Европӑринчен сӗткенлӗхӗпе, тутипе чылай чаплӑрах пулнине палӑртать. Кӑҫалхи ҫул пек ӑнӑҫлӑ ҫул пулман. Яланах пирӗн ҫемьесем пулман ҫулсем нумай пулнӑ. Вот кӑҫал кӑҫтапахан урамра та туллиех унта палмисем. Сливӑсем анчах сахалтарах пулса кӑҫал. Вишнисем те нумай. Ҫырлаллисем, хӑмла ҫырли, хурлӑханӗ, ытти ҫырласем мӗнле каламалла ҫӳретпӗр вӗсем тӑрӑх. Вот жалко тепӗр чухне куҫҫуль тӑкӑнать куҫран. Ӳстерепӗр, ӳстерепӗр те сутма пултараймастпӑр, ниҫта та хума пултараймастпӑр. Пахчаҫӑсем панулмисем ҫӗрнипе тарӑхаҫҫӗ. Курава килнӗ ӑстасем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫуллахи, кӗрхи, хӗллехи сортсен уйрӑмлӑхне шута илмелле. Ҫӗр лаптӑкӗ пӗчӗк пулсан пӗр улмуҫҫи ҫинче 8-9 тӗрлӗ панулми сыпӑнтарса ӳстерме сӗнеҫҫӗ. Ҫак сӗтелсем ҫине пӑхсассӑн питех те тӗлӗнмелли япаласенчен пӗри вӑл богатырь сорт. Иванов Порфирий, Николай Порфирьевич хӑйӗн панулмийӗпе тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗ. 870 грамм кашни панулмийӗ таять паянхи кун. Чӑнахах та ку тӗлӗнтермӗш. Унтан эпир анчах каларӑм ӗнтӗ, Ильинка ялӗнче учитель ӗҫ учителӗ груша ҫине панулми сыпса тӗлӗнтермӗш туса кӑтартрӗ. Не ӑна Владимир Мичурин та ку таранччен туса кӑтартайман. Пӗр ҫул вӑл груша пек пулать, а тепӗр ҫул вара яблоко грушӑна кутӑнла туса кӑтартать. Ӗлӗк-авал колхоз сачӗсенче курав ирттернӗ вӑхӑт пирки аса илекен чылайӑн. Ун чухне тӗрлӗ ӳсен-тӑран, пахча ҫимӗҫ сорчӗ, вӗсене ӳстермелли майсем пирки ыйтса пӗлме май килнӗ. Библиотекӑра йӗркеленӗ куравра та Чӑваш Енри пахчаҫӑсемпе сад ӑстисен пӗрлешӗвӗн тусӗсем кашни кун улмуҫҫисене тӗрӗс пӑхма, ҫӗнӗ йышши сортсене ӳстерме вӗрентӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.